Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi mala'a quluba awliyaihi bimahabbati wa ihtasha arwahum bisuhudi azamati wa hayya'a asrarahum lihamli abai ma'rifati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, alhamdulillah para hadirin hadirat, ibu-ibu jamaah rutin ngaos Rabu malam Kamis kitab Nashaikhul Ibad. Alhamdulillah kula panjenengan tasih pinaringan sehat, pinaringan umur, pinaringan hidayah lan taufik saking Allah Subhanahu wa taala, sami-sami saged hadir ing dalam majelis yang insyaallah penuh barokah niki kangge nglajengaken kitab Nashaikhul Ibad, kitab ingkang dikarang oleh seorang ulama besar naminipun Ibnu Hajar Al-Asqalani. Insyaallah dalu menika jilid pertama niki insyaallah khatam nggih. Dados samangke langsung menawi nututi nggih dilajengaken jilid 2. Dados niki sampun dipesenaken kali Mas Adi. Nek saged sedaya tetep nganu nggih nggadah kitabe ngoten. Lanten memang ngaos niku langkung afdol, belajar niku sekalian nyemak, mboten cuma mendengarkan, tapi sekaligus membaca. Senajan menawi nggih rodok-rodok bingung nek maca dhewe napa ya napa. Tapi intine benten nggih, antara cuma mirengaken kalian sekaligus diwaos nasihate napa isi kitab niku. Insyaallah niki dalu menika saged gantos jilid 2 mugi-mugi mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Rabbi yassir wa a'in. Allahumma sakhkhir lana al-kutub kullaha. Halaman 254 nglajengaken makalah terakhir, tapi niki tasik 5 nasihat. Pertemuan terakhir tasik nembe angsal setunggal nggih. 5 nasihat itu yang pertama bahwa tidak ada artinya, tidak ada nilainya sebuah malam yang tidak dilewati oleh munajat, ndonga, bisik-bisik kali Allah. Itu hanya akan menjadi malam sekedar pergantian waktu. Nah, yang kedua, iki walayatibun nahar, lan ora bagus apa naharu siang hari rino illa bitaatika angin kelawan taat dateng panjenengan Gusti. Kan tasik munajate Yahya bin Mu'ad, seorang waliullah. Gusti siang hari niku mboten enten bagus-baguse, mboten enten nilaine nalikane mboten diiringi kelayan taat dateng panjenengan. Aibu muwafaqah tegese kelawan
nyocoki perintah muwafaqah nyocoki Amerika perintah panjenengan. Nek wengi mboten enten nilaine tanpa munajat, nek rino mboten enten nilaine tanpa taat. Wala tatibud dunya lan ora bagus mboten enten nilaine, mboten enten maknane ad-dunya apa donya illa bi dzikrika kelawan zikir lawan panjenengan. Ruwiya diceritakake riwayatake annahu sallallahu alaihi wasallam qol dawuh kanjeng Nabi innad dunya ma'lunatun setuhune donya niku den laknati mal'unun iku donya kang laknat ma fiha utawi barang kang tetep ing dalem donya. Ad-dunya maklunatun donya iku dilaknati, maklunun tur dilaknati ma fiha sing wonten ten lebete donya. Napa mawon sing ten lebete donya melok katut-katut dilaknat. Illa bidzikrillahi angin zikir datang Gusti Allah. Wa malahu lan barang kang nulungi apa ma ing zikir Allah. Kados majelis pengaosan ngeten niki kan eling-eling Gusti Allah. Ngeling-eling mati, ngeling-eling akhirat. Nggih kados ngeten niki, majelis kados ngeten niki, majelis zikir, majelis ilmu iki mboten terlaknati. Wa malahu lan napa mawon walahu ingkang nulungi, yang mensupport, yang mendukung, yang ikut membantu terselenggaranya majelis zikir, majelis ilmu itu diberkahi, mboten sampai dilaknat. Wa aliman lan wong kan alim atau sipun nggih ulama, kiai, wa muta'alliman lan wong sing ngaji lan iki. Santri, murid, tiyang sing belajar ilmu niku mboten katut-katut dilaknat. Makanya dua nasihat tadi wala tatibun nahar illa bitaatik. Apalah artinya siang hari kalau tanpa taat datang panjenengan. Kalau kita ini tidak melaksanakan perintahnya Allah misal, kita kan kegiatan kula panjenengan niki nopo nilai ini. Misalnya nek kula panjenengan ningali tiyang sing mboten salat apa tiyang kafir ngoten niku. Nopo artine? Siang hari atau malamnya. Mereka hanya berangkat kerja, berangkat cari nafkah, pulang guyon-guyon kali keluargai sedilu turu benjing ngoten malih balik malih, tidak ada artinya. Maka manusia itu ketika dia tidak melaksanakan perintah Allah, perintah agama, itu hampir tidak ada bedanya dengan hewan sebetulnya. Kewan nggih ngoten. Burung-burung niku nek injing miber dolek panganan nggih. Bangsul sore-sore nggawa panganan kangge anak-anak. Bengi tilem sami kados manungsa. Isuk-isuk tangi budal malih. Mule ngono maneh.
Lalu nopo? Beranak pinak, duwe anak, nggih buang hajat, nggih pipis, nggih BAB. Hampir tidak ada bedanya. Kalau kula panjenengan iki mboten melaksanakan perintah Allah, mboten taat, tidak ada bedanya dengan burung niku wau. Dengan hewan yang pagi hari berangkat cari rezekinya, pulang bawa rezeki, istirahat, ngoten mawon sampai akhirnya mati. Mboten enten apa-apa nih, mboten enten bedane. Nah niki lho, mboten enten nilainya. Maka dengan kita melaksanakan perintah agama, syariat agama, perintah ya Allah, itulah kita ini menjadi bernilai di mata Allah. Kita bahkan menjadi makhluk yang paling mulia dibandingkan dengan malaikat sekalipun. Karena malaikat niku mboten diparingi nafsu. Justru karena mboten diparingi nafsu, malaikat niku mboten nenten napa istilahnya tantangan. Mboten enten kesulitane. Gampang taat. Tapi nek kula panjenengan sebagai manusia kok ditakdirno iso taat niku luar biasa. Saged ngaji ngeten niki panjenengan pasti sudah mengalahkan sekian aktivitas nggih, yang seharusnya niku nyocokin nafsu. Mbuh niku ngelencer, nggih kan? Mbuh niku nonton TV, tulinan HP misalnya. Banyak sekian hal, sekian item karena kita datang ngaji, menghadiri pengajian, akhirnya aktivitas itu yang mungkin tidak ada maknanya, bahkan bisa jadi berpotensi maksiat, kita kalahkan, kita singkirkan, lalu niat berangkat ikut pengajian, berangkat ke masjid. Nah niki luar biasa, maka kita harus senantiasa minta pertolongan Allah supaya ditakdirkan bisa istiqomah untuk mengalahkan nafsu ini, sehingga kita bisa menjalankan syariat perintah agama niki ngantos kula panjenengan niki kapundhut. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu An-Nasa'i wa Ibnu Majah niku wau hadisipun. Wala tatibul akhirah, lan ora ana baguse, ora ana nilaine al akhirat napa akhirat, illa bi afwika angin kelawan afwika pangapura panjenengan Gusti. Wala tatibul jannah, lan ora enten bagus-baguse, ela enten ora ana napa niki nilaine al jannatu napa swarga, illa bi ru'yatika angin kelawan ningali panjenengan. Akhirat niku justru akan menjadi ancaman, menjadi sangat menakutkan, mencekam tatkala kula panjenengan mboten angsal pangapuran Gusti Allah. Wong dosa kula panjenengan niki sampai gak kena dihitung sakjane ngoten nggih. Mulai sing cilik, sing rodok gede, setengah gede sampai sing gede mungkin. Kita ini ibarat orang yang mau menghadapi pengadilan. Iku mboten enten pembelaan istilahnya. Bukti-bukti kesalahan itu pun jelas. Nah, yang nek menghadapi pengadilan ini kan mencekam. Mesti gelisah, takut.
Lah akhirat niku ngeten, seandainya tidak ada ampunan Allah, hanya ada sifat adilnya Allah. Adil ini kan berarti pengadilan. Maka akhirat akan menjadi sangat mencekam, sangat menakutkan. Disitulah semua perbuatan kula panjenengan ini akan mendapatkan balasan. Dan kita sudah tidak bisa balik mundur. Kembali ke dunia sudah tidak bisa. Jadi jalan hidup niki berarti maju lurus. Mboten enten puter balik, mboten. Atret mboten saged. Nggih pun lurus ngeten, umur entek nggih pun lewat. Maka kalau kita nanti di akhirat ini tidak ada jaminan akan mendapatkan ampunan Allah, mungkin kita tidak akan pernah bisa tenang tidur, mboten nyenyak, akan nangis terus. Berkat rahmat harapan bahwa kula panjenengan kelak dapat syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya kita ini kan ya rodok-rodok bahagia ngono. Tentunya nih iso guyu barang senajan utangnya akeh mungkin atau punya tanggungan ini tanggungan itu. Ya karena kita ada harapan. Ada syafaat dari Rasulullah. Maka begitupun nanti ketika umat Islam ini, umat Kanjeng Nabi dan umat-umat yang lain nanti di surga, itu wala tatibul jannah illa biru'yatika, tidak akan ada kebahagiaan tidak ada nilainya, menjadi kurang berharga, hambar kalau tidak melihat sang empunya surga, sing duwe swarga. Ini gampang, ini memang kalau panjenengan ten istana presiden tapi gak ditemoni kalau presiden. Ya bisa jadi memang wis seneng. Ya. Ten gene istana raja niku wis seneng. Suguhane ya enak-enak. Pemandangannya nggih bagus. Pelayanannya juga istimewa, tapi terus kalau panjenengan mboten ditemoni kali sing duwe istana, gak ditemoni kali raja, gak ditemoni kali presiden lah kamane. Nggih hambar akhirnya nih. Hambar. Saknalikane mangke wonten riwayat niku tangisane tiyang sing mlebet swarga tapi mboten ningali Gusti Allah, itu tangisane mboten kalah banter kali tangisane penduduk neraka. Karena saking kepingine kula panjenengan iku kelak mirsani wajah sang pencipta kula panjenengan. Jadi tangisane niku mboten kalah banter. Koyok-koyok tangisane ahli neraka. Ya bukan berarti sing ahli swarga niki oleh siksa mboten. Tapi saking rindune, saking kangene, saking kepingine niku. Kados panjenengan misale enten sing garwane niku LDR napa? LDR niku hubungan jarak jauh. Bertahun-tahun gak ketemu. Niku kan gini ngempet nangis, sampai nangis-nangis mungkin nek telepon atau video call. Apakah berarti itu tangisan azab nggih boten? Justru itu tangisan cinta. Tapi tangisan cinta pun ya saged histeris juga. Nah, penduduk swarga kelak wonten riwayat ngoten. Ya mugi-mugi mawon kula panjenengan termasuk sing saged mirsani Allah Subhanahu wa taala. Napa kuncine tiyang sing saged mirsani Gusti Allah?
niku mboten cuma tiyang sing ibadah terus sekedar ibadah, taat sekedar taat, tapi benar-benar menjaga adab. Apa adab nih? Toto kromo. Toto kromo datang Allah. Nah, toto kromo niki sing saged dadosaken Allah niki ridho, seneng datang kula panjenengan. Lajeng kula panjenengan kelak akan diberi kesempatan untuk menatap wajahnya Allah. Adab tata krama niki nggih tata krama lahiriah, tata krama batiniah. Contohnya tata krama batiniah napa? Kula panjenengan leke salat niki khusyuke pinten persen ngoten misal. Kata khusyuke napa mboten kata khusyuke. Terus nek ndonga misale donga niki penuh husnuzon apa mboten? Kan kathah kula panjenengan niki lebih sering mboten husnuzon, curiga ten Gusti Allah. Dongaku iki dikabulno gak sih kalau Gusti Allah iki? Dongaku iki dirungokno gak sih? Lha niku secara tata krama niku nggih kurang sopan. Napa malih sampai omongan sing pun masyhur misalnya terkenal, aku menelek gak kerja terus mangan nopo. Nah, itu secara tata krama kula panjenengan ini melecehkan Gusti Allah. Nah, dikira selama iki sing ngingoni ku sapa? Ngoten. Kok sampai ngomong kaya ngono. Nah niki adab tata krama ngeten niki. Kapan kula panjenengan niki genah menurut Gusti Allah, insya Allah mangke ten swarga bakal dipinarakaken saged madhep langsung muwajahah datang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qol, Kanjeng Nabi dawuh, lamma ahbatallah, tatkala nurunake sapa Allah Adam ing Nabi Adam minal jannati saking swarga ilal ardi marang bumi, khazina alaihi mongko susah krana Adam kula syai'in apa saben-saben suwi-wici jawarahu kang nyandingi apa kula syai' illa dahaba angin emas-emasan wal fiddatalan seloko perak. Fa'auhallahu mongko paring wahyu sapa Allah ilaihi marang emas lan perak, ini jawartukuma, ini setuhune ingsun jawartukuma iku nyandingake ingsun ing sira loro emas lan perak bi abdin kelawan kawula min abdi saking pira-pira kawula ingsun. Disandingkan kepada Nabi Adam ketika diturunkan di dunia. Jadi asli ini emas kali perak niku barang ten swarga. Summa ahbatuhu nuli nurunake ingsun ing abidi min jiwarikum saking nyandingi ing sira loro faha zina alaihi mongko susah krana kawula kullu syai'in apa saben-saben suwi-wici jawarahu kang nyandingi ila antuma angin sira loro emas lan perak niku. Faqala mongko matur emas lan perak ilahana duh pangeran kula wasayyidana lan bendoro kula anta a'lamu panjenengan iku a'lamu luweh pirsa annaka ing setuhune panjenengan iku jawar tanabihi nyandingake panjenengan dateng kula bi kelawan abdi wahwa hale utawi abdi laka dateng panjenengan iku mutiun wong kang taat.
Jadi kalau memang hamba kados Nabi Adam niku tiyang sing taat bakal disandingaken. Maksudnya niku tiyang niku bakal menjadi orang yang berharga. Dunia akan melayani orang itu. Akan menjadi fasilitas. Gak bakalan kekurangan, malah barokah rezeki. Falamma asoka mongko tatkalane maksiat sapa abdi ka dateng panjenengan lam nahzan alaihi mboten susah kula alaihi ngatasi abdu, artinya tidak akan mendampingi, akan justru membuat susah. Fa'uhallahu ilaihima mongko paring wahyu sapa Allah ilaihima marang emas lan perak wa izzati demi kemuliaan ingsun Gusti Allah wa jalalilan keagungan ingsun la wa izzannakuma yakti teman-teman muliaake ingsun ing sira loro hatta la nuyana la sehingga ora bisa den pekulih apa kullu syai'in saben-saben suci-suci illa bikuma angin kelawan siro loro. Ya, sampai sekarang emas dan perak itu tetap menjadi barang berharga, ya, alat tukar. Dari dulu ada uang dinar, uang perak. Sampai sekarang juga begitu. Yang jadi acuan nilai mata uang dunia niki sak donya niki nggih emas lan perak. Harga emas niki pinten, dolar turun, misalnya emas naik, tetap menjadi acuan. Dan sampai kapanpun emas ini akan dianggap sesuatu yang mulia, sesuatu yang berharga oleh manusia. Dan kata Allah, kamu akan menjadi fasilitas bagi hamba-hambaku, bagi orang-orang yang taat, yang melayani agama Allah, maka dunya niki bakal melayani hamba Allah itu. Tapi kapan tiang ini ku maksiat, mboten taat dateng Allah, nggih bakal mboten dados fasilitas, malah dijauhi oleh dunia, akan diperdaya. Nah, niki satu riwayat peringatan buat kula panjenengan nggih, bahwa dunia ini adalah fasilitas sebenarnya. Fasilitas untuk apa? Fasilitas untuk ibadah kepada Allah. Karena dunia ini fasilitas, maka jangan dijadikan tujuan. Tujuan ini ku datang Gusti Allah. Sami kados tiyang badhe kesa misalnya teng Jakarta, tugasnya memang ke Jakarta, tapi kali perusahaan nih, kali juragane niki dibandani uang transport untuk naik pesawat. Tugasnya untuk ke Jakarta, dari Surabaya ke Jakarta. Pesawat niki tujuan atau fasilitas? Hanya fasilitas. Terus dadakno ana wong tugas ning Jakarta numpak pesawat tutuk Jakarta gak gelem mudun. Nah niku. Karena saking terpesonanya dengan pesawat, gak tahu numpak pesawat, desit lah. Akhirnya gak gelem mudun, kan yo lucu. Wong tujuane nang numpak pesawat niku cek nih sampai ke Jakarta. Nah, dunia ini segala apa yang ada ini adalah fasilitas yang disediakan Allah supaya kita ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tujuan kula panjenengan iki menghamba kepada Allah. Pun nggih, khatam niki jilid pertama. Alhamdulillah setelah berapa tahun? 2 tahun. Niki sampun enten kitab lanjutan.
Monggo dilajengaken tasih wonten waktu nggih. Menawi sing dereng gadah niki wonten ten ngene napa niki? Sekat. Pinten Mas Adi? 20.000 nggih, 20.000. Niku namung boten badi nggih. Mas Adi niku biasanya malah tekor. Ini hanya untuk ongkos pengganti ongkos pemesanan mawon nggih. Cek larangan paket data gitu. Paket data kula panjenengan niki pinten 1 bulan. Minimal kan 50.000. Apa 100.000 ada yang bahkan lebih dari 100.000. Iku sebulan. Lah niki lho, bekal kula panjenengan mengarungi donya lan akhirat. Hanya 20.000. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Babus sudasi. Kita masuk ke bab 6 nasihat yang berisi 6 nasihat. Jadi khasnya Nasoihul Ibad ini kumpulan dari angka-angka nasihat. Kemarin sudah 5. Satu makalah berisi 5 nasihat. Sakniki satu makalah berisi 6 nasihat. Wa fihi lan iku tetep ing dalam bab sudasi sab'ata asyara utawi 17 mauidhotan apa mauidhoh nasihat. Di dalam bab ini berisi 17. Berarti 6 kali 17. Pinten nggih kula boten pinter matematika. Niku. Tisnatani utawi kang loro niku khobaroni adalah hadis ya, dari hadis. Wal baqiyah sisanya berarti yang 15 iku asarun adalah asar sahabat. Jadi nasihat ataupun riwayat-riwayat dari sahabat Nabi. Al-maqalatul ula utawi maqalah kang pertama yang kawitan. Iku qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi, sittatu asya'a hunna gharibatun. Ya ini ada 6 hal. Iku hunna gharibatun utawi 6 niku iku gharibatun akan sesuatu yang aneh, dianggap aneh. Ini Mas Adi pun nyeken. Kapan Mas Adi nyeken kok cepet? Gharibatun yakni ada 6 ya. Sesuatu yang dianggap aneh. Ai ba'idatun tegese adoh anil munasabat dari sesuatu yang dianggap normal atau akrab gitu. Visit tadi yang dalam 6 maudhi'ah, dalam 6 nasihat ini. Yang pertama, al masjidu iku gharibun. Masjid itu akan suatu saat menjadi aneh. Nah, kok sakit? Inggih menika tatkalane idza kanal masjidu mabniyan. Tatkalane al masjid apa masjid iku mabniyan den bangun fima ing dalem barang kang baina antarane ana antarane kaumin la yusalluna fihi. Jika masjid itu dibangun atau berdiri di tengah-tengah masyarakat yang tidak sholat, yang tidak menegakkan sholat fihi di dalam masjid. Artinya sudah tidak ada yang melaksanakan sholat jamaah. Yes,
sholat sendiri-sendiri di rumah. Akhirnya masjidnya ini kosong. Nah, karena masjid kok ono masjid tapi gak ono sing sholat rawatib, ya kan aneh. Gharib. Ai fi dzalikal masjid tegese nglakoni sholat ing dalem mengkono-mengkono masjid. Ini suatu saat ya, karena semakin zaman kelak ini seperti yang sudah disampaikan oleh baginda Nabi, semakin berkurang orang-orang yang melaksanakan syariat Allah, semakin berkurang. Tapi kanjeng Nabi ini kudawu, masjid lama-lama semakin bagus, arsiteknya itu semakin cantik-cantik, semakin indah. Tapi semakin lama isinya semakin sedikit, semakin sedikit, semakin sedikit. Ini salah satu tondo-tondo cedek kali kiamat. Nabi menyampaikan itu. Suatu saat salah satu tanda kiamat adalah ketika masjid itu dibangun dengan megah, mentereng, indah arsitekturnya, tapi jamaahnya semakin lama semakin sedikit. Itu akan berarti tanda-tanda kiamat sudah dekat. Sampai akhirnya semakin berkurang, nanti kiamat akan turun ketika sudah tidak ada lagi orang yang menyebut kalimat Allah. Mendekati itu akan ada terasa yang aneh. Al-masjidu gharibun. Wal mushaf lan utawi mushaf. Maksudnya niku lembaran-lembaran Al-Qur'an. Al-Qur'an niku sing yang dibukukan niku nggih, iku mushaf. Iku gharibun juga akan terasa aneh. Idza kana al-mushaf maudu'an, tatkalane mushaf niku ditaruh hanya buat pajangan, hanya untuk hiasan lemari, tidak pernah dibaca, tidak pernah dipelajari. Nah ini maka akan menjadi sesuatu yang aneh. Orang lebih suka baca yang lain, novel atau mungkin buku-buku cerita, dongeng dan sebagainya. Tapi Quran mboten nanti diwaos. Fi manzili qaumin, ing dalem omahe kaum masyarakat layak yaqrauna fihi, yang tidak membaca Al-Qur'an. Jadi mushafnya ini sampai dihuni oleh kutub buku, tebel-tebel napa belduk ini, sampai katene nyekel mboten kolu. Padahal ada hadis di dalam kitab napa nggih, babul hadis, memandang mushaf, memandang. Terus misalnya kula panjenengan iki mboten saged, misalnya mboten saged ngaos, namung dibuka memandang mushaf niki pun pahala. Tapi niki mushaf niki kan lembaran-lembaran Al-Qur'an yang hanya berisikan ayat-ayat Al-Qur'an. Tapi saat niki kan kathah Al-Qur'an itu bersama dengan terjemahan. Kalau terjemahannya ini padat, nggih, niku terus para ulama fikih niku sanes mushaf. Iya, itu seperti hukumnya seperti buku biasa. Tapi nek Quran sing ndak ada terjemahannya itu baru dihukumi mushaf. Implikasinya napa niku?
kok bahasanya dampaknya atau istilahnya apa? Ada keharusan kalau itu mushaf berarti harus suci. Tidak boleh junub, tidak boleh napa niki haid, nifas, mboten angsal. Memegang mushaf itu harus suci, wudu dulu. Tapi kalau yang Al-Qur'an terjemah karena dia lebih banyak aksara Latin daripada ayat-ayat Al-Qur'an itu, maka itu tidak dihukumi mushaf. Berarti nek mboten wudu nggih mboten napa-napa megang niku. Nah, tapi tidak mendapatkan ganjaran ketika memandang mushaf. Senajan niku Quran terjemahan sakniki kan warna-warna nggih. Kadang niku enten warna abang, kuning, ijo. Dihiasi wapi ngoten nggih, tulisannya api-api. Tapi itu bukan mushaf. Nah, yang mushaf itu yang justru tidak ada terjemahan atau tafsirnya, tidak ada. Ya napa niki murni hanya tulisan Arab ayat Al-Qur'an. Nah, itu memandang saja, memandang mushaf itu sudah pahala. Nah, dia napa niki seandainya kita memang gak kober banget wis. Nggih, saking sibuke. Karena mungkin memimpin sekian pabrik dan perusahaan. Ngoten nggih. Sehingga gak sempet njupuk mushaf Al-Qur'an. Maka ambil lalu pandang. Dilu itu sudah mendapatkan pahala. Napa malih maca. Nah, niki pentingnya mushaf niki. Nah, ini kelak akan mushaf ini menjadi aneh, menjadi sebuah lembaran-lembaran yang semacam napa lembaran kuno, manuskrip. Wal Qur'an lan utawi Al-Qur'an iku gharibun akan menjadi aneh juga. Idza kana mahfuzun patkalane ana apa Qur'an iku mahfuzun den reksa fi jaufil al-fasik ing dalem napa niki kerongkongane atau perutnya al-fasik wong kang fasik, artinya ada di dalam diri orang fasik. Niki makanya dibedakan mushaf dengan Quran. Kalau Quran niku kodim bisa jadi dia tidak berbentuk mushaf tapi dihafalkan oleh hufat misalnya para hafid, para hafidhoh. Itu dia seperti Al-Quran berjalan. Tapi kalau lembaran-lembaran itu belum tentu dia Quran, belum tentu dia mushaf. Karena bisa jadi banyak terjemahan, banyak tafsir, sehingga tulisan Latinnya lebih banyak daripada ayat Al-Quran. Makanya di Mau'idhah ini ada Quran sendiri, ada mushaf sendiri. Sedangkan yang dimaksud dalam nasihat niki, Quran itu nanti akan menjadi aneh ketika Quran ini dihafalkan oleh orang fasik. Nopo tiang fasik niku? Fasik niku tiang sing wani nggih. Gampangane niku wani melanggar hukumnya Gusti Allah. Mungkin dia alim. Bisa jadi. Karena ten kitab Ihya kan ngoten. Ada orang itu alim, ngerti hukum-hukum, katakanlah yo ngaji yo ngerti kitab, tapi dia fasik. Dia merekayasa hukumnya Allah. Zakat wayahe bayar, empun masuk haul, sudah mencapai nisab mau masuk haul, lalu disiasati. Yo nopo carane mboten sampai haul. Nah, dikurangi, seret dihibahkan nanti begitu gak sampai haul dibalik nomane. Niku saged niku. Nah niki tiyang nek senajan dhek alim ngerti hukum tapi mboten wedi dadi Gusti Allah, dia akan fasik, berani. Terus pengertian fasik malih adalah orang yang sudah
melakukan dosa niku rutin. Terus tiyang niku enten sing melakukan dosa niku pertama karena khilaf. Yang kedua ada karena napa niki kepingin baleni ngoten nggih. Sesekali pengen baleni. Nomor 3 enten sing fasek niki rutin. Jadi nglakoni dosa niku istiqomah. Rutin. Misalnya ngapunten, misalnya dia minum nggih. Pokoke ben ketemu koncone ya wis mabuk. Senajan menene nggih salat malih ngoten, tapi begitu mabuk wis biasa. Nah itu fasek. Jadi dia rutin melakukan dosa maksiat itu rutin. Yang keempat ada orang yang tidak hanya rutin melakukan maksiat, dia juga menyebarkan. Jadi agen. Jadi napa niki? Napa niki? Makelare kemaksiatan. Dia tidak hanya menggunakan narkoba tapi juga pengedar narkoba. Misal ngoten. Nah niku kan nek ten hukum kan beda nggih. Dia hanya pemakai, ringan hukumannya. Tapi kalau dia pemakai plus pengedar, nah ini. Nah sama, ten hukum agama juga seperti itu. Lalu ada ahlus syar yang paling tinggi paling. Oh niki ahlus syar niki istilahnya wong sing koyok-koyok iku wis gak iso diharapkan kebaikannya. Ngoten. Ahlus syar. Yo ngageni, yo make, yo mensupport, mendanai, ngoten. Makanya ada kalau misalnya ten hukum duniawi itu kan ada hukuman 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun seumur hidup dan hukuman mati. Nah, ahlus syar niki di mata Allah itu ya sebenarnya hukuman mati ini orangnya. Sudah gak karu-karuan. Nah, fasik niki rutin niku wau. Al-Qur'an akan menjadi aneh, gharib idza kana mahfudhan fi jawfil fasik. Di tangan orang-orang yang fasik. Lah wong tiyang niki rutin melakukan dosa tapi dia selalu berbicara seolah-olah itu hukum sesuai dengan Al-Qur'an. Niki sien wonten napa kelompok naminipun Khawarij. Dia hafal Quran niki tiyang. Hafal Quran, hafal sekian hadis, ya, banyak hadis, lalu rajin tahajud, nek awan rajin poso Senin Kemis, tiange jenggoten, bathuke ireng, celonone cingkrang. Hafal Quran, bayangkan, hafal Quran, tapi berani menghalalkan darah sesama muslim. Siapa korbannya? Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Itu dibunuh oleh Abdurrahman bin Muljam. Niki tiyang hafal Quran. Rajin tahajud, rajin poso, tapi mateni menantu sepupu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki lho. Ini sudah diprediksi ada hadis kelak akan ada orang yang menghafal Quran. Artinya akan banyak pondok-pondok tahfidz, akan banyak santri-santri tahfidz, tapi dia menghafalkan Al-Quran itu tidak melewati kerongkongan, kata Nabi. Tidak sampai melewati kerongkongannya, hanya di bacaan-bacaan indah. Hanya untuk rekaman, oh ngajine enak. Hanya untuk lomba. Apa itu namanya? Dai cilik atau tahfidz, hafidz cilik. Hanya untuk lomba-lomba saja, tapi tidak sampai masuk ke hati. Maka kelak agama akan menjadi rusak, kata Rasulullah, di tangan orang-orang yang seperti ini. Jadi jangan gampang-gampang, Bu.
Zaman sakniki wong apal Quran misalnya, ngapalno Quran ada TPQ nopo menghafalkan Quran, tapi kalau gurunya si ustadznya ini tidak punya sanad keilmuan sampai ke Kanjeng Nabi, justru nanti akan menjadi semacam khawarij niku wau. Apal Quran tapi mateni uwong. Apal Quran tapi bedil uwong. Apal Quran tapi ngebom. Apal Quran tapi menghalalkan darah sesama muslim. Apal Quran tapi mengkafir-kafirkan sesama Islam. Mengkafir-kafirkan sing ziarah kubur. Maka akhirnya Qurannya menjadi aneh. Yo opo, wong apal Quran kok tapi koyo ngono. Lah ngeten. Niki sudah mulai terjadi nggih. Tapi karena sudah jam 9, kita akhiri sampai di sini nggih. Ngapunten ingkang kathah. Dilajengaken dongenge Rebo depan nggih. Kula niki namun dongeng mawon. Monggo sami-sami seperti biasa kita kirim Fatihah yang terbaik untuk para guru-guru kita, guru-guru kula panjenengan sedaya mulai saking MI, SD, TPQ, sedaya guru ingkang nate paring ilmu datang kula panjenengan, datang Abah Masyudi Mukhtar, datang guru-guru Abah Masyudi Mukhtar, guru beliau sampai bersambung sanad pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadiniyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah.